Lea ua tatou tatalo. Ia malie upu o lou gutu ma mafaufauga o matou loto i lau faafofoga, o lo matou Atua ma le na te togi olaina i matou. Amene. Fia faaaogaina le fuaiupu muamua o le mataupu muamua o le tusi o Auega lea sa tatou faitauina e fai ma matua. E ua nofo toatasi le aai sa tumu i tagata. Ua se fafine ua oti lana tane le sa mamalu i nuu. O le sao tamaitai i nuu ua fai o ia ma le ua avatu taulaga. E ua nofo toatasi le aai sa tumu i tagata. Ua se fafine ua oti lana tane le sa mamalu i nuu. O le sao tamaitai i nuu ua fai o ia ma le ua avatu taulaga. Lauga o le vaiaso talu ai sa tatou faalogologo ai i le pese sa fatuina e Mose ma le nuu o Isaraelu, ina ua faaali e le Atua lona alofa laveai mo Isaraelu, ina ua ia vaeluaina le sami ulaula ae sa vavali le nuu i le alititai ma faasaoina o latou ola mai le tuliloaga a Farao ma fitafita Aikupito. O le pese lena sa tatou faasoa ai i le vaiaso talu ai, o lo o aumai ai le tala o le tuliloaga a fitafita ma Farao mai Aikupito e toe tuliloa mai le Esoto lea ina ua o ese tagata Isaraelu mai Aikupito, ina ua uma le mala mulimuli, le mala lea o le fasiotia o ulumatua a Aikupito, e le gata o ulumatua o tagata ae faapea foi ulumatua o manu, ma tuu ai e Farao ma Aikupito ia tagata Isaraelu sa faapologaina e o. Ia, ma o le tala la lea sa tatou faitauina ina ua faasaoina tagata Isaraelu i le isi itu o le sami ulaula lea sa vaeluaina ma ua maliliu ai ma feoti ia fitafita ma tagata Aikupito sa tuliloaina mai, ona fatu ai lea e Mose ma Isaraelu le pese lea sa tatou faalogologo ai i le vaiaso talu ai. Pese faafetai, pese o le faanetaga, ona o le alofa ma le agalelei o le Atua mo Isaraelu. A o le pese lea na tatou faitauina i le taeao nei, o le pese ua ou filifilia mai Tusi Faitau o le vaiaso lenei, o lo o aumai ai le isi foi lagona o tagata Isaraelu lava. O le pese o lo o aumai le agaga o faanoanoaga, agaga o le nuti momoia o loto ma agaga o tagata Isaraelu. O le tusi o Auega, le tusi lea sa tatou faitauina, o le tusi o lo o tuufaatasi ai ia ni pese se lima. Na o le lima lava mataupu o le tusi lea o Auega, ma e tofu le mataupu ma le pese. Pese la nei e lima na tusia e le perofeta o Ieremia, e aumai ai ona lagona ootia ma ona lagona faanoanoa ona o le mea na tupu iā Isaraelu. Tala o Isaraelu na ua osofai e le Malo Papelonia i lalo o le taitaiga a le tupu o Nepukanesa, ona omai lea ma osofai ia Iuta, ma faatoilalo ai ia le Malo o Iuta, ma faaleagaina ai aupā o Ierusalema, ma soloia ai ma le malumalu, le malumalu lea sa fausia e Solomona. Ia ma fasiotia tagata o Iuta ma Ierusalema, ma ave ai faatafea tagata o Iuta i Papelonia, lea e mafua mai ai le tala foi lea ia Tanielu ona o tagata ia lea na aveese atu i i Ierusalema ma ave i o i Papelonia. O le mea atoa la lea na tupu i le taimi na faatoilaloina ai Ierusalema, ma le feagai ai o le nuu e le gata o le siosiomaga ua faaleagaina uma ia fale, faaleagaina le pa, a o le malumalu foi na avea ma ogatotonu galemu o le ola faatuatua o tagata Isaraelu ua faatamaia. Lea la na fausia ai e le perofeta o Ieremia ia ana auega ia. O le upu auega e mafua mai le upu away. O le a tagi aueue le tagata o se tagi e sau mai le ogatotonu galemu o le loto ma le agaga ua nuti momoia o se tagata ona o se mea ua tupu i lona olaga, ma ua le mafai ona taofiofia i lalo lona tagi, a ua mafai ona aumai i fafo o ona lagona. Ma o le tagi tautala la lea a Ieremia lea o lo o tuufaatasi uma i totonu o le tusi lea o Auega e lima ia mataupu lima foi pese, ma e eseese le mea o lo o agai ai pese. O amata le pese muamua i le faaupuga lea ua avea ma matua. E ua nofo toatasi le aai sa tumu i tagata. Ua se fafine ua oti lana tane le sa mamalu i nuu. O le sao tamaitai i nuu ua fai o ia ma le ua avatu taulaga. Lo faaaogaina e le perofeta o Ieremia le ata faatusa o se fafine ua oti lana tane. Ma o le faatusa lea o se fafine ua oti lana tane, o le faatusa o le leai o se faamoemoe. Ona e foliga mai talitonuga faa-Isaraelu o le aveesea o le tane mai totonu o le mafutaga faaulugalii. O le aveesea lea o le faamoemoega o lena mafutaga ma lena aiga. A ua le gata ina aveesea le tane, a ua aveese atu ai foi ma le fanau. Ma o le ata lea o lo o faamatalaina ai e Ieremia ia le leai o se faamoemoe o Ierusalema. Faaaogaina la e Ieremia o le ata lea o le fafine ua oti lana tane, ma ua leai sana fanau ua aveesea ma faatafea lana fanau, o lo o faamatala ai le ituaiga lagona ootia na oo i ai ia Iuta ma le aai o Ierusalema ina ua faatafunaina. Afai e faitau uma ia mataupu nei e lima ma pese taitasi, o le agaga aupito sili ona ogatotonu i le faaaogaina e le pese lea o lagona ootia, lagona faanoanoa, lagona nutimomoia. Ona o le vaavaai atu i le siosiomaga o mea sa nonofo ai tagata ua faaleagaina. Ona o le aveesea o tagata o le nuu ma ua ave faatafea ma ua foliga ai ua faiaina lo latou Atua. E i taimi faanoanoa o tagata Samoa. Sa ou i Samoa i le taimi o ou galue ai i le Ekalesia i le taimi na tupu ai le afa o Ofa ma Valelia. Ma ou taamilo ai e le gata i Savaii ae faapea foi ia Upolu e asiasi ia nofoaga o aulotu uma a le EFKS. ma ou vaai ai i se ituaiga faatamaia e le i oo muamua i ai ia Samoa i lona talafaasolopito. Ma o le taimi ia o faanoanoaga. O le vaai atu i luga i le ofisa o le Fogafaleono i le mea sa i ai lou ofisa agai i luga i atumauga o Samoa, ua le toe iloa atu se lona meamata, a ua enaena atoa luga, ua le iloa po o toe i ai se laau o toe ola ai. Vaitaimi o le tsunami, sa mai Samoa ma Penina i le taimi tonu lea o le faamalologa e tupu le tsunami ma le mafuie i Samoa. Ia ma o ai e asia aiga i vaega o le atunuu sa sili ona afaina i le taimi o le mafuie ma le tsunami, taimi o faanoanoaga o le atunuu, taimi o le nofo tatalo o le atunuu po o le a le finagalo o le Atua mo i latou. Taimi o faamai na maliliu ai le toatele o fanau, ma le taimi o le vaitau o faamai lea e tatou te feagai pea o le Koviti-19. E tupu ai pea lagona faapea, lagona o le faanoanoa, lagona o le nutimomoia. A tatou matamata foi i le mea o lo o tupu i taua tetele ia o lo o tupu i le taimi nei, le taua i le va o Rusia ma Ukraine, ia po o le taua foi i le va o Isaraelu ma tagata Palesitina e pei ona tupu i totonu o le va o Isaraelu. Tatou vaavaai ai lea, e le gata o mea ua faaleagaina o le siosiomaga o mea sa mafai ona tutū a ua faataapeapeina. A o tagata foi ua maliliu ma le numera o tagata ua maliliu. Ma ata e tatou te iloa ai tagata ua faanoanoa ma ua le mautinoa po o le a le faamoemoe o le lumanai. Foliga vaaia ia o lo o taumafai Ieremia e aumai i le tusi o Auega, ma o se vaega o ia pese lea sa tatou faitauina i le taeao nei. Lagona o le faanoanoa, lagona o le nutimomoia, o le taimi e vaai ai foliga o tagata ua fetagisi ma ua le mautinoa, tagata e pele i a latou mafutaga a ua maliliu ma aveesea o latou soifua. Taimi faapea, lea e faamatala e Ieremia i le tusi lea o Auega. E ia ooooga taua mo tatou mai le gata o le tusi faitau lea na faitauina, ae faapea foi i isi mataupu o le tusi lea o Auega. Aoaoga muamua e moni ia faanoanoaga. E moni foi mafuaaga o faanoanoaga ma mafatiaga o tagata ola. E moni ia faanoanoaga. Taimi e nuti momoia ai o tatou loto ma o tatou agaga. Ma e tofu uma lava tatou ma taimi faapea. Leai lava se isi o tatou e le i oo lona olaga i se taimi faapea. Taimi o le loto ma le agaga nuti momoia. A lea o le aveesea o se tasi e pele ia te oe, o le toalua, po o le fanau, po o matua. Taimi faapea e lagona ai e i tatou, ma tatou fetagisi tautala ai ma aumai i fafo lagona mai le loto ma le agaga, pei lava ona fai e Ieremia. E moni. Moni upu ia e tautala ai Ieremia ma taumafai ai Ieremia e faamatala le mea o lo o tupu i totonu o Ierusalema. E moni mo tatou. Mai le molimau a le tusi o Failauga o ona poe fanau mai ai ma ona poe oti ai. O ona poe totō ai ma ona poe lia'i ai le mea ua totōina. O ona po e fasioti ai ma ona po e fofo ai, o ona po e lepeti ai ma ona po e atiae ai, o ona po e tagi ai ma ona po e ataata ai, o ona po e taufaitagitui ai ma ona po e sasaa ai, o ona po e lafoai ai maa ma ona po e faapotopoto ai maa, o ona po e feasogi ai ma ona po e lē feasogi ai, o ona po e saili ai ma ona po e tuu ai ua le iloa, o ona po e tausia ai ma ona po e lafoai ai, o ona po e sa'i ai ma ona po e saei ai, o ona po e alofa ai ma ona po e inoino ai, o ona po o le taua ma ona po o le nofo lelei. Afai e moni le molimau lea a le Tusi o Failauga e faamatala ai le fesuiaiga o mea o le olaga, tatou te iloa foi la e moni le taimi o olioli, moni foi taimi o faanoanoaga. Feagai ai tatou i taimi faapea. Ma e leai lava se isi o tatou a mea e le i oo i ona taimi o faanoanoaga. Taimi o le nuti momoia. Taimi o le ootia o le loto ma le agaga, ona o se mea ua tupu i lou soifua ma lou ola. Moni. Moni le mea lea e faamatala e Ieremia. Tele ina faamatala e tagata ia le perofeta lea o Ieremia e fai mai o le perofeta tagivale. Ona o le tusi lea, tusi lea o Auega, ma le faaupuina e Ieremia o upu e faamatala ai le mea e tau o le loto ma le agaga ootia o le tagata. E moni. Moni faanoanoaga. Moni foi mafuaaga o faanoanoaga. Lea ua faamatala Ieremia i pese lea sa tatou faitauina, o le mafuaaga o faanoanoaga o Isaraelu ma le toilalo o Ierusalema ona o le ola agasala o tagata Isaraelu. Faamatalaina lea e Ieremia. Fai mai ua agasala ia Isaraelu. Fuaiupu e 8 o le tusi lea sa tatou faitauina o lo o tusia e Ieremia ia upu nei, ua matua agasala Ierusalema. O le mea lea ua faanofoeseina ai o ia, atoa uma e na vivii atu ia te ia, ua latou taufaatauvaaina o ia, aua ua latou iloa lona lē lavalava. O le faaupuga lea o lona lē lavalava o lo o toe foi ai le vaai a Ieremia i le taimi na agasala ai Atamu ma Eva, lea na saili mai ai e le Atua e fai mai Atamu, ua ma faalogo i lou siufofoga i le faatoaga ona ma lalafi ai lea aua ua ma lē lavalava. O le ata lea o lo o faamatala mai, o lo o faamatala ai ia le agasala a Isaraelu. Ma o lo e le o taofia e Ieremia le faamatalaina o le mafuaaga o le faatoilalo o Isaraelu ma le oo o Ierusalema i le ituaiga faatamaia na oo i ai. Aoga lona lua, e tatau ona o faatasi o tatou faanoanoaga ma le faamoemoe ola. Tatau ona o faatasi le tatou taimi o faanoanoaga ma le faamoemoe ola. A time of grief and time of hope. E le tatau ona tanumia le agai i luma o le soifuaga o le tagata ola ona o ni faanoanoaga, ona o loto ootia. E le tatau. O lo o faaiu le pese mulimuli a Ieremia i le faaupuga e faapea, o oe le Alii e, e tumau oe faavavau. Le Alii e, ia e faaliliuina o i matou ia te oe, ona faaliliuina lea o i matou, ia e faaliliuina o matou aso e pei o anamua. Faaupuga lea o lo o fai e le perofeta o Ieremia o lo o faamatala ai ia le, le faamoemoe ola o le lumanai, a sense of hope. Le tatau ona taofiofia tatou i lalo ona o ni lagona o faanoanoaga ma le nuti momoia ona o se mea ua tupu i le soifuaga nei. E ui lava i puapuaga ma faanoanoaga sa feagai ma Isaraelu ma Ierusalema, ae le i aveesea ai le agaga lea o Isaraelu, e tumau pea le Atua. E i ai pea le agalelei ma le alofa o le Atua. E i ai foi le faamoemoe ola mo le tagata tusa lava pe oo le tagata i le loloto o le agasala. E i ai lava le faamoemoe ola. Mai le faaupuga o le malamalama o le atamai o tagata Samoa, e le po pea se nuu. O a lava taimi e tatou te feagai ai ma faanoanoaga, e i ai lava le faamoemoe ola mo le tagata e aumai e le Atua. Le tatau ona tanumia o tatou olaga i faanoanoaga. E le tatau foi ona tumau pea le loto faavauvau, le, luti, le loto nuti momoia. E tatau lava ona toe afua se taeao ma toe agai le olaga i luma. E le faaupuga faa-Peretania e faapea, life never ends. Le mafai ona gata ia le faamoemoe o le tagata ola. E le gata foi le tugamau le soifuaga o le talafaasolopito o le tagata ola. Ina ua valaauina e le Atua ia Ieremia e avea ma perofeta, ona faataatia lea e le Atua iā Ieremia le afuaga o lana galuega ma le mafuaaga o lona valaauina. Mai le Atua iā Ieremia, Faauta, ua ou tofia oe i le aso nei e pule i nuu ma malo, ina ia e liaina ma lepetia ma faaumatia ma soloia, ia faatuina foi ma totoina. Mea ia e lua, e le gata o le faatamaia, e le gata o le liaina ma le lepetia, a o lo o i ai foi ma le faamoemoe lea o le galuega a Ieremia, ia faatuina ma toe totoina. E le na o le vaavaai i faaletonu ma le faatamaia o Ierusalema, e le na o le vaavaai i le ave faatafeaina o tagata o le nuu, a ia vaavaai pe faafefea ona toe faafoi le faamoemoe o le nuu i le Atua. Ina ua feagai ia perofeta o Iopu ma ona ma ona mafatiaga, tatou iloa le tala iā Iopu e le gata ina aveesea lana fanau, a o lona tamaoaiga na aveesea e oo lava i lona soifua maloloina na afaina foi. Ma manatu ai Ieremia, ma manatu ai Iopu, a mea e le talafeagai puapuaga ma ia. Lea na ave ai lana finauga i luma o le Atua. Faaiuga o le tusi o Iopu o lo o faapea ai faaupuga a Iopu. Sa ou faalogo ia te oe i le faalogo o ou taliga, a o lenei ua vaai atu ou mata ia te oe, o le mea lea ua ou inoino ai ia te au, ma ou salamo foi i le efuefu ma le lefulefu. Faamoemoe lea o le tagata ola. Faamoemoe lea o le tagata ola, ma le faamoemoe foi lea o lo o taumafai Ieremia e momoli i tagata Isaraelu, aua ne i gata i le ola agasala, aua ne i gata i le ola faatamaia, aua ne i gata i lagona o le loto nuti momoia, a ia toe lalaga mai le alofa ma le agalelei o le Atua ma le faamoemoe mo le tagata soifua. O lo o faamatala i le tusi o Luka le afio atu o Iesu i totonu o le malumalu ina ua uma ia lona faaosoosoina i le vao e le tiapolo, ona afio lea o le Alii i totonu o le malumalu, ona avane lea o le Tusi Paia ia te ia ma tatala ai e Iesu ia le tusi ma na faitauina faaupuga ia mai le perofeta o Isaia. Ua i ou luga le agaga o le Alii. Auā ua na faauu ia te au e folafola le talalelei i e matitiva, ua auina mai au e faamalolo i e loto momomo, e tali le saolotoga i le tafeaga, ma ia pupula mata o e tauaso, e tuusaoloto i e ua faasaugaina. O le feau lena o le faamoemoe na afio mai ai Iesu. E le ina ia gata le tagata i le ola faanoanoa, e le gata foi le tagata i le ola le mautinoa, a ua aumai e Iesu fai mai e faamalolo i e loto momomo, saolotoga i le tafeaga, ma ia pupula mata o e tauaso, ia tuusaoloto i e ua faasauaina. Aoaoga lona tolu, sa feagai foi lo tatou Alii Faaola o Iesu ma puapuaga o le olaga. E le na o tatou e feagai ma o tatou puapuaga o le olaga nei. Sa feagai foi Iesu Keriso ma ona puapuaga, ma na tauaveina faasalaga o tatou agasala i luga o le satauro. Molimau le perofeta o Isaia i puapuaga ia o le Mesia, ma na faamatalaina ai ua inosia ma tuulafoaiina o ia e tagata. O le tagata faanoanoa ua masani foi ma le tiga, e pei ua alo ese mata ia te ia. Ua inosia o ia ma tatou le manatuaina lava o ia. E moni ua na tauave o tatou tiga ma na tauave o tatou faanoanoaga. A ua tatou manatu o ia ua taia, ua fasia e le Atua ma ua faatigaina. A ua manua o ia ona o tatou solitulafono, ua momomo o ia ona o tatou amioleaga. O le aoaiga e filemu ai sa i ona luga lea, o ona faalavalava foi e malolo ai tatou. O lo o faamatala e Ieremia i lana tagi tautala lea ua faamatalaina o auega, o ona puapuaga ma puapuaga o tagata Isaraelu. Ae po o a lava puapuaga ma faanoanoaga tatou te feagai ma tatou, ia tatou manatua e loloto atu puapuaga na feagai ma lo tatou Alii Faaola. Talitonuga o Ieremia o puapuaga o Isaraelu na ala mafua ona o le ola agasala ma le ola fulitua i le Atua. A o puapuaga o Iesu Keriso, o puapuaga na faaali ai le alofa tunoa o le Atua, auā e le tatau ona ia tauaveina nei puapuaga, a ua na tauaveina o tatou puapuaga. Auā agasala tagata uma lava, o le tusi lea a Paulo i le Ekalesia i Roma, o lo o faamatala ai e Paulo i le Ekalesia i Roma le moni o le o puapuaga o le Alii. Auā agasala tagata uma lava, ma ua le o le mamalu o le Atua. Ua tauamiotonuina fua i lona alofa tunoa i le togiola iā Keriso Iesu. O lea ua tuuina mai i luma e le Atua o le taulaga mo agasala i lona toto e maua i le faatuatua. E lei faapuapuagatiaina lo tatou Alii Faaola ona o ni luitau o le natura o mea. E lei faapuapuagatiaina foi ona o ni taua. E lei faapuapuagatiaina foi ona o sana agasala. E leai. Puapuaga lo tatou Alii ina ia le maumauina se ola o se tasi. Ia le fano foi se tagata na faia e le Atua i lona lava faatusa, a ia tatou maua le ola faavavau faatasi ma ia. E ui ai na loloto ona faamatala e Ieremia o ona lagona e tusa ma le mea na tupu iā Iuta ma Ierusalema, ae sili atu le manuia pe a tatou o i le Atua o ia na te aumaia le faamagaloga mo i tatou. O ia na te aumaia le olioli moni mo i tatou i lona alofa tunoa ua faaalia i lona maliu ma lona toe soifua manumalo. E o tatou tatalo. Feagai pea i matou o tagata ma luitau o le olaga nei. Feagai foi i matou ma faanoanoaga loloto, e le gata o le gasologa o lo matou ola, a o mea foi e tutupu i lo matou siosiomaga. A ua matou mautinoa i lenei taeao, a matou pipii mau ia te oe, ona maua ai lea o lo matou olioli sili faatasi ma oe. Aua ua matou tatalo e ala i lou suafa Iesu. Amene.